Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni in ah hih Lai Siangtho i et ciangin, tukal sungah i sim Lai Siangthote ah Tonu Maria in ah Elizabeth a nohsetna ahi zongin, Elizabeth kiang a hawhna ahi zongin, Kha Siangtho tawh a kidimna, Kha Siangtho a sanna, hih Zachariah in ah vantungmi hopihna aw a zak ciangin Kha Siangtho tawh a kidimna cihte tuni in zong i thei hi. Tua ahih manin tuni in ah hih Lungdamna Lai Siangtho sungah Pa Zachariah Kha Siangtho tawh hong kidimin Israel mite Topa Pasian in thupha ngah ta hen ci. Bang hang hiam cih leh amah in a mite angvan in a tankhia zo hi ci-in ah David suan sung panin ah hih ama innkuan sung panin ah eite adingin hotkhiatna ki khat hong poto zo hi ci-in ah amah in a muhna thu na tangko hi. Cihnopna ah Kha Siangtho tawh a kidimte bangci om hiam? Tonu Maria in ah Kha Siangtho tawh a kidim, Kha Siangtho a san ciangin ah Pasian phatin ah, ka Topa, kei tungah nong bawl thupha vanglian hi ci-in ah, Magnificat, my soul glorify the Lord, ka kha in Topa phat hi ci-in ah Pasian phatin ah na lungdam hi. Tua khit ciangin ah Tonu Maria hopihna aw a za Elizabeth in zong, ka Topa nu kei kiangah hawh ding, bang hangin ah hih bang hamphatna ngah ka hiam ci-in ah Pasian na phat hi. John in zong Kha Siangtho a ngah ciangin ah Pasian na phat lungdam in ah a nu gil sung panin ah na diang hi. Tua khit teh Zachariah in zong Kha Siangtho a san ciangin ah Pasian na phat hi. Tuni in ah eite in ah Kha Siangtho a sangte omzia bangci bang hi ding hiam cih pen tuni Lai Siangtho in theisak hi. Eite in zong Kha Siangtho i san ciangin ah Pasian phatnopna lungsim nei ding a, i lungsim ah lawpna tha, lungnopna tha tawh kidim ding a, Pasian phat lo in ah kiom thei nawn lo ding a, lungdamna tawh Pasian kiphat ding hi. Tua ahih manin kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni in ah eite khat ciat khat ciat kisittel ni. Lungdamna tawh Pasian phat loin ka om thei hiam? Zingsang i thawh ciang Pasian phatnopna lungsim i neih leh ei sungah Kha Siangtho a om hi cih i phawk ding kisam hi. Thunget ding i thadah den leh Pasian phat ding i tha a dah leh tua in ah Kha Siangtho a ngah nai lo ci-in ah i ngaihsut ding kisam hi. Tua ahih manin Kha Siangtho a ngahte, Kha Siangtho a sangte in ah lungnopna tawh kidimin Pasian phat hi ci hi. Tua ahih manin eite in zong lungnopna tawh kidimin ah Pasian a phatte i hih zawh nangin hanciam ni. Tua bangah i hih zawh nangin biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.